Si quieres conocer el lenguaje de tu gato, hoy te traemos unas cuantas pautas para conocerlo, así que, quédate que comenzamos. Los gatos utilizan el maullido, el mordisco y el ronroneo, entre otros comportamientos a la hora de expresar sus estados de ánimo. A continuación os enseñaremos unos cuantos. Movimientos de cola y orejas. Si el gato tiene las orejas en alerta, la cola hinchada y también una mirada distante, quiere decir que está preparado para atacar. Tiene la cola entre las patas. Si es así, eso indica que tiene miedo o está bastante asustado de algo o alguien. Además indica inseguridad. Marcas de garras y orina. El gato es naturalmente un animal territorial, y para ellos es importante no toparse con otro gato, por lo que dejará las garras o uñas y marcas de orina para defender su territorio. Aún así, es desaconsejable cubrir o limpiar las huellas del gato con otros olores. Me roza con su nariz. Lo que el gato consigue con este comportamiento es impregnar a su dueño o ser querido preferido con su olor. Este es un comportamiento cariñoso y amigable. No parpadea y sus pupilas están dilatadas. Si el gato no parpadea, tiene las pupilas dilatadas, además de que abate la cabeza hacia atrás, quiere decir que el gato está ansioso. Otro signo es que el gato, a medida que aumenta su ansiedad, empieza a encogerse. Mueve la cola de un lugar a otro. Si esto ocurre, quiere decir que muy probablemente tu felino esté enfadado. Otra señal que indica que está enfadado es que actuará diferente a como actúa normalmente, por ejemplo gruñirá o guardará silencio. Además, si está muy enfadado tendrá el pelo erizado y las patas muy rígidas. Está impaciente. Si tu gato camina de un lado a otro con gran impaciencia con la intención de conseguir lo que quiere, entonces tu gato está frustrado. Tendrá también los bigotes y las orejas apuntando hacia adelante. Los gatos no mantienen esa frustración para siempre. Si no consiguen lo que buscaban, se dan por vencidos, aunque, en algunos casos, llegan a estar en un estado de frustración persistente e incluso depresión. Hasta aquí el vídeo de hoy, esperamos que les haya sido de ayuda.